Süleyman Bey ne diyor? Çocuklarımın öksürük şikayeti vardı. Afrika sardunyası kullandı. Öksürük çabucak geçti maşallah. Bir tanesi de diyor ki bana Afrika, neden Afrika sardunyası Türk sardunyası değil? Bazı insanlar da çok komik oluyor. Sardunyanın 1050 türü var. Sadece ikisi şifalı. Bu ikisi de Afrika'da yetişiyor. Türkiye'de yetişmiyor ki. İstersen Türkiye'de yetiştirebilirsin Akdeniz bölgesinde. Ben yetiştiremedim vaktim olmadığı için ama denedim. Balkonda yetiştirdim ama Akdeniz'e taşıyamadık henüz. Şimdi sadece Almanya'da 50 bin çocuk üzerinde denenmiş Afrika sardunyası. Her türlü öksürük, gıcık, geniz akıntısı, faranjit, bronşit, astım, koah, orta kulak iltihaplanması gibi rahatsızlarda etkisi ispatlanmış. İsteyen Google'dan girip bakabilir. Latincesi Pelargonium zidoides, diğerinin ismi de Pelargonium reniforme. Biri pembe çiçekli, diğeri mor çiçekli. Pelargonium zidoides, Pelargonium reniforme. Sadece Almanya'da 50 bin çocuk üzerinde denenmiş. Penisilin icat edilmeden önce Avrupa'da doğal antibiyotik olarak kullanılıyordu. Yeni bir ürün değil. Biz bunu ne yaptık? Daha etkili hale getirdik. Neyle? Sinirli ot, kekik vesaire vesaire. O da bize kalsın değil mi? Her türlü ayrıntıyı vermeyelim.